Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа, уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. 2023–2025 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программа апроект иалацәажәан аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигаз аилатәараҿы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы абылтәы ҭирҭа маҷқәа рҿы абылтәы ахкқәа зегьы рԥыхьашәара уадаҩхеит. Ари аҭагылазаашьа зыхҟьаз аилкаара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Акәасқьа ақыҭан инхо ахшара рацәа змоу Ферызаа рыҩнашҟа инеиуа ишәарҭоу афымца цәаҳәақәа ԥсаххоит. Агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» иабзоураны аҭаацәа амашәыр иацәыхьчахоит. 2023–2025 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициатә программа иалацәажәан аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигаз аилатәараҿы. Уи аҟны аекономика министр Кристина Озган адырра злаҟалҵаз ала, Аԥсни Урыстәылеи рсоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра-бжьаратә комиссиа аҵхантәаҩцәа ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны, 2022–2025 шықәсқәа рзы аинвестициатә программа апроект 4 миллиардки 50 миллион мааҭи артәоит. Кристина Озган излазгәалҭаз ала, ари апроект иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа ԥшьыхәҭакны еихшахоит: амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара, афымцанхамҩа, ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәареи аӡымҩахгареи, агәабзиарахьчара. Зынӡа апроект иаҵанакуеит 41 усмҩаԥгатә. Аԥсны Жәлар Реизара абыжьбатәи ааԥхьара адепутатцәа ааԥынтәи асессиа аҳәаақәа ирҭагӡаны русура хацдыркит. Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба ихантәаҩрала имҩаԥысит адепутатцәа есымчыбжьатәи реилацәажәара. Уи аҟны ԥхьаҟатәи русура иазааҭгылеит, аилакқәа рхыԥхьаӡареи хаҭалатәи аилазаареи рышьақәыргылара иадҳәалоу азҵаатәқәа ирыхәаԥшит. Аилакқәа рхыԥхьаӡаратә еилазаара апарламент ҳәа ақәнаҵоит. Аилакқәеи акомиссиақәеи рхантәаҩцәа ркандидатурақәа адепутатцәа иқәдыргылоит, иагьалххоит реиҳа абжьы зауз маӡалатәи абжьыҭарала. Дарбанзаалак Жәлар Реизара адепутат аиҳабы даламҵакәа аилакқәеи акомиссиақәеи руакы далахәзароуп. Агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа ирыцхраауеит излалшо ала. Убас аиҿкаара иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны Акәасқьа ақыҭан инхо ахшара рацәа змоу Ферызаа рыҩнашҟа инеиуа афымца цәаҳәақәа ԥсаххоит. Урҭ убриаҟара иажәхьан, иахьа мамзаргьы уаҵәы амашәыр рхылҿиаар алшон. Ферызаа рҭаацәараҿы ԥшьҩык ахшара рааӡоит, урҭ рахь аӡәы дычмазаҩуп, аԥшәма Енвер игәамбзиара иахҟьаны ахәышәтәырҭаҿы дышьҭоуп, иҭаацәа дрыхәартә дыҟам. Ааигәа аҩнахьы инеиуа афымца ацәаҳәа аҿыблаара иалагеит, уи амашәыр ахылҿиаар алшон, аха разҟны аҩны иҟаз ианаамҭаз игәарҭеит. Аҭаацәара ирхылаԥшуа Енвер иаҳәшьа Инга Ферызԥҳа агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» ахь дыдҵаалеит. Аиҿкаара ахаҭарнакцәа Ферызаа рҭаацәара рҭагылазаашьа еилкааны 17 000 мааҭ аԥара азыԥшааны афымца мҩангага ацәаҳәа ҿыцқәа рзаархәеит. Инга илҳәеит, ақыҭа ахадара рыцхыраарала иажәхьаз афымца мҩангагатә ԥшьаҟақәа шырыԥсаххьаз, аха ацәаҳәақәа рымч ақәхомызт, уажәазы урҭ зегь рыла ҳмазеиуп, иаарласны уи аԥсахра нап аркхоит, лҳәоит Гәында. Проблемақәа аман, ҩынтә-хынтә замыканиақәа ҟалахьан, електрик даҳгахьан. Аҩны зегьы иазхо ацәаҳәақәа, значит, иаҭахқәоз зегьы дҳацхрааит, иаҳзааргеит. Ашьаҟақәа абыржәы астолбқәа иажәын, ҿыц ҳзырԥсахит ҩба, макьана ацәаҳәақәа ҿыцны иаарымгац. Амастергьы дыҟоуп, убригьы ҳааиԥхьоит, дааҳгоит. Зегь шәымчала иҭабуп идуӡӡаны. Ақыҭараҿы аҭаацәа рхы зланыҟәырго акакәны иҟоуп ауҭраҭых. Иахьазы араҟа адгьыл ырмазеины ишьҭоуп алаҵареи аиҭаҳареи рзы. Иара убасгьы ирымоуп арасаҭра, ирзануп ашьамаҟа. Афонд ирзыҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны шәкьылак инарзынаԥшуа акартош ажәлагьы иларҵеит. Харбазак, седрушинка, анахь уҭраҭых. Иаашәрыхуеи? Помидор, акьындыр, џьымшьы, петрушка, укроп. Арасаҭроуп абри ижәбо зегь абрахь. Еилаҳхуеит, иҳақәшәоит седро. Аҩны ахыб акәзар, аԥсахра аҭахуп, амшцәгьақәа раан ақәа кылсуеит, ҿыц аҭаацәа рымч азхом. Агәыҳалалратә фонд «Барақьаҭ» аиҳабы Хатаб Анқәаб иҳәоит ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа шыҟоу, хәҭа-хәҭала иахьынӡаалшо, зыда ԥсыхәа ыҟам ала ацхыраара раҳҭоит, иҳәеит иара. Аԥхьаҟа ақыҭанхамҩа ҳҽазкны ашәыр рааӡара зҭаху аҭаацәара дуқәа рыцхраара ҳҭахуп, рџьабаа бзабаан ирԥыло иаҳзыҟаҵар, уи ҳара ҳаиҿкааразы акраҵанакуеит, иҳәоит Хатаб. Иара убасгьы излеиҳәаз ала, Ферызаа рҭаацәара рымхурсҭа ахкааразы иаҭаху ахарџь аиҿкаара «Барақьаҭ» ахахьы иагоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәыла абылтәы ҭирҭа маҷқәа рҿы абылтәы ахкқәа зегьы аамҭақәак раԥхьа еиԥш унадыххылан амашьына иҭоуҭәо иҟаӡам. Иаҳараӡакгьы адизель аиура уадаҩуп ҳа ҳҭнықалақь аҩныҵҟа. Ари аҩыза аҭагылазаашьа зыхҟьо аилкаара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Турбаза иҟоу абылтәы ҭашәарҭаҿы аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аамҭазы 95-тәи абылтәы ахкы акәын иҟаз. Уи иадҵаало ауааԥсыра ирызҭарҭәон. Абылтәы ҭашәарҭаҿы акамерахь ацәажәара мап ацәыркит, аха русурҭа аҭыԥ аҟынтәи ҳрыҿцәажәеит. Пятый мацароуп ио. Кыр ҵуама ауадаҩрақәа шәымоуижьҭеи егьырҭ абылтәы ахкқәа рзы? Аиеи. Шаҟа мш ҵуеи? Шьҭа 10 мш, 15 мш ҵуеит. Изыхҟьои? Сеидру изыхҟьо, сеилыздыраауа. Аихамҩатә вокзал аҟны унаӡаанӡа аус зуа абылтәы ҭашәарҭа ЗИД акәзар, араҟагьы 95-тәи абылтәы ахкы мацара ауп ирҭиуа. Арахь абылтәы аҭашәаразы иааиуаз ауааԥсыра ҳрыҿцәажәеит. Абылтәы аҭашәаразы апроблема шәымоума шәара иахьа, иаҳҳәап, 95-тәи ҭашәҭәарц шәааима, мамзаргьы егьырҭ ахьыҟам иахҟьаны иҭашәҭәоу? Ишԥа, иҳамам проблема, иара нас шьоукы иҭарҭәоит, иара машьынақәа нас ианаало. Уи ҳазегьы ҳаҵанакуеит. Ари азҵаара имариаӡам, избанзар ахқәа шьҭырхуеит. Ажәлар ари аҩыза иргәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Макьана акагь ҳмықәшәац апроблема ҳәа. Абыржә сааит, Урыстәыла саан, ара сааӡамызт. Макьана апроблема ҳәа акагь сықәымшәац. Шьыжьнаҵы шәышиашаз ари абылтәы ҭашәарҭахь шәааима? Еи. Егьырҭ, уаҳа џьаргьы сымнеиӡац. Алашарбага иҟоу абылтәы ҭашәарҭа ЗИД акәзар, араҟа абылтәы ахкқәа зегьы ыҟоуп. Аиҵахарақәа ҳәа акагьы ыҟамызт аҭыхрақәа анымҩаԥааҳгоз аамҭазы. Абылтәы ҭашәарҭа Интер Ҳаиуеи аҿы ауааԥсыра абылтәы аархәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт. Ари аҭыԥ аҿы аталонқәа змоу заҵәык роуп изгар зылшоз. Ас еиԥш ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аекономика аминистрраҿы ахҳәаа азыруит. На текущий момент как такового дефицита нет, просто в целях планирования расходов и остатков нефтепродуктов компаниями, которые занимаются оптовыми поставками, и теми же занимающимися параллельно розницей, было принято решение, что необходимо обеспечить нефтепродуктами в первую очередь их главные заправки. Это сделано исключительно для целей прогнозирования остатков и реализации нефтепродуктов. Дефицита нет, то есть нам вполне хватает топлива для того, чтобы дождаться следующих поставок. Абылтәы Аԥсныҟа Урыстәылантәи иҭаргалоит, аихамҩа, мамзаргьы автотранспорт ҷыда ала иааргоит. Абылтәы ҭашәарҭақәа зегьы абылтәы рзаазго аӡә иакәӡам, убри аҟнытә зегьы рҿы аиԥҟьара аганахьала рҭагылазаашьа еиԥшӡам ҳәа азгәарҭеит аекономика аминистрраҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амчыбжь азы ауааԥсыра рхы иадырхәо афымца алашара ахә ацҵаразы аминистрцәа реилазаара ақәҵара аднакылеит. Аԥхьаӡагақәа ззықәгылам 40 капеик ахаҭыԥан 90 капеик ахыршәаалоит, иззықәгылоу 70 капеик. Асоциалтә нормақәа ирхыҳәҳәаны зхы иазырхәо зегьы киловаттк азы иршәало ахә 90 капеи еиҳахоит. Уи зхымԥадатәихаз, насгьы ахәԥса ашьҭыхра иарбан проблемоу иаӡбо атәы дазааҭгылеит Амшын Еиқәа афымцамч анџьныр хада ихаҭыԥуаҩ Саид Блабба Аԥсуа телехәаԥшра адырраҭара «Амчыбжь» иаиҭаз аиҿцәажәараҿы. Иабанӡахәҭаз ҳаамҭазын алашара ахәԥса ашьҭыхра? Уажәала иалагало ахәԥса акырӡа имаҷуп, иара иахәҭаны иҟоу ҳәа. Иара иахәҭоу ахәԥса зларыԥхьаӡо аметодологиа ыҟоуп. Убри аметодологиа иҭагӡаны уахәаԥшуазар, нас ахәԥса нагаӡам иара аҭыԥ аҟынӡа. 5 шықәса ирҭагӡаны уаанӡа инагатәуп. Насгьы 10 шықәса ирҭагӡаны ахә, афымца лашара ахә ԥсахӡамызт. Егьырҭ Аԥсны иалаҳгало атоварқәа зегьы-зегь ҳарҿаԥшуазар, 10 шықәса ирҭагӡаны зыхә змыԥсахыз атовар ҳагьаҟаӡам. Абригьы убыс товарҵас иҳадаҳкылароуп, ҭыԥк аҟынтәи ҭыԥк аҟынӡа анагара азыҳәан иаҭаху апроцессқәа, убри зегьы-зегьы, нас, ахә шәатәуп, иара продуктҵасоуп ишҳадаҳкылаша афымца. Егьырҭ атәылақәа рҟын сара исыздырӡом тәылак абризы ахәмарра 40 капеик ахьыҟоу ахәԥса ахьақәу афымца. Убризы аҭагылазаашьа аҟны ҳауп, џьара убыс шьаҿақәак ҟаҳамҵар, иаҳзеиҿкааӡом афымца анагара ҳажәлар рҟынӡа, даара иуадаҩу аҭагылазаашьақәа рҟынӡа ҳнанагоит, иахьа усгьы ҳазҭагылоу аҭагылазаашьақәа цәгьоуп. Иахьатәи аамҭазы иабанӡаныԥшуеи ахәԥса ашьҭыхра ҳаенергетика? Ахаҭабзиара еиӷьхома, нас, афымца лашара? Имҩаԥаҳгартә иҳалшо аусурақәа рацәахоит. Урҭ аусурақәа ҳанҳадаҳкылалак, анаҩс, нас аиԥҟьарақәа иаҳа имаҷхоит, афымца ахаҭабзиарагьы еиӷьыртәны абри алшара ҳауеит. Насгьы иара ахәԥса алгара аҟны азҵаарақәа уадаҩны ицәырҵуеит, нас ижәдыруеит, аԥара рылгара даара иуадаҩуп, убри иахырҟьаны, иара абри иҳадаҳкылаз ахәԥса анаҩс, нас иҟоуп апрограммақәа, урҭ ирҭагӡаны афымца зыԥхьаӡо амыругақәа ықәҳаргылоит, афымца, нас, ирбылыз ахә аҟара, абраҟара, нас, ақәшәартә еиԥш, анаҩсан, нас, аизгарақәа еиҳа аԥара рылгара иаҳа имариахоит, убри азы аусқәа рнаҩс. Алхра злаҟаҳҵо акоуп, еиҳа ирацәаны ақәыӷәӷәарақәа ахьыҟоу, убарҭ рҭыԥқәа рҟынтәи аԥхьа ҳалагоит. Уи нас, Аҟәа ақалақь зегьы ираҳауп ақәыӷәӷәарақәа, анаҩсан Гагра, нас Гәдоуҭатәи араион, нас убыс ашьшьыҳәа егьырҭ араионқәа рахь ҳаиасуеит. Уажәы, нас, ҳхы ақәкны иҳамоуп Аҟәа ақәыргылара. Ажәлар, нас, ҳрықәыӷәӷәан ҳакәымкәа, аха ҽакала азнеишьа ҳамаӡам, ҳаицхыраароуп ари азҵаара аҟны, ари, нас, аџьабаа заҳбо ҳажәлар рзыҳәаноуп, уахи-ҽни аҷкәынцәа мыцәаӡакәа аус азыруеит, асы ума, ақәа ума, аӡәгьы, нас, ибаӡом, ииашоуп, аиԥҟьарақәа рацәоуп, аха убарҭ аиԥҟьарақәа наҳкылартә азыҳәан зегь ҳаицхыраароуп, ҳаицхыраан еиқәҳархароуп, абри ҳфымца ҳара ҳнапы аҟны инхартә еиԥш убри аџьабаа заҳбароуп. Иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аихшьаалатә концерт. Уи еиҿнакааит акультуратә центр «Промо Арт». Асценаҿы иқәгылеит аԥышәа змоу ашәаҳәаҩцәа реиԥш раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо ақәыԥшцәагьы. Аԥсуа жәлар рашәақәа ҳаамҭа иақәшәо инагӡан. Ахәаԥшцәа ишрыдыркылаз Аманда Ԥыниаԥҳа ланҵамҭаҿы. Акультуратә центр «Промо Арт» дырҩегь ҳгәы дырҿыхеит. Ижәбо ахәылԥаз уи ацентр апроектқәа ируакуп. Аҟазара злоу аҿарацәа ԥхьаҟатәи рԥеиԥш аазырԥшуа хырхарҭоуп. Аныҳәа аанартит Галтәи араион агәыԥ, аԥсуа шәақәа нарыгӡеит, аинструментқәа рҿы ихәмарит. Апроект хықәкыс иамоуп Аԥсны аҟазара злоу аҿар ралԥшаара, рыцхыраара. Уи инадҳәалан имҩаԥган имаҷымкәа аиԥыларақәа, амастер-классқәа. Иалкааз аҿар апроект рхала дырхәыртә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Хәыда-ԥсада рашәақәа ҭаҩын, хыԥхьаӡара рацәала аклипқәа рызҭыхын. Николь Сангәлиаԥҳа лакәзар, ашәаҳәара даара бзиа илбоит. 12 шықәса роуп илхыҵуа, аха асценахь ацәырҵра дацәшәаӡом. Сара 5 шықәса схыҵуан раԥхьаӡа асцена санықәгылоз. Сара иахьа исҳәон ашәа «Сбылуеит». Убри ашәа алхразы дсыцхрааит Абзагә. Апроект аусура иалагӡаны имҩаԥган 12 музыкатә мастер-классқәа. Аԥсны араионқәа зегьы рҟны уи иалахәыз рхыԥхьаӡара 200-ҩык рҟынӡа инаӡеит. Иара убас Аҟәа ақалақь аҿы еиҿкаан абжьҭаҩырҭатә музыкатә студиа. Иахьазы уи астудиа иабзоураны 12 клип ҭыхуп. Абзагә Марыхәба иазгәеиҭоит ари апроект аҿы аҽалархәра ԥхьаҟатәи рмузыкатә ԥеиԥш аҩаӡареи ашьақәырӷәӷәареи рзы ишшьаҿа бзиоу. Аԥхьатәи зшьаҿақәа ҟазҵо ашәаҳәаҩ алшара имамзар ҟалоит аклип аҭыхра, ашәа аԥҵара, нас астудиа ду аҿы ашәа анҵара алшара змам рацәоуп. Насгьы убырҭгьы нас даара ибзианы ирыдыркылеит убри ажәабжь абас хәыда-ԥсада ҳәа ирыдгыло шыҟало. Убри нас ижәбоит, ари аконцерт аамышьҭахьгьы абри ҳазҿу аус ҳаҿызаауеит, аклипқәагьы ҭаҳхалоит, изласылшо ала срыцхраауеит аҿар дара рбаҩхатәра аарԥшразы. Аҟәа ақалақь аҟынтәи ҩыџьа аиҩызцәа инарыгӡаз ашәа угәаҵанӡа инеиуеит, аха Гәында Быхәԥҳа лажәақәа рыла ари ашәа алхраҿы лара дақәшаҳаҭӡамызт, уи зыхҟьаз атәы инарҭбаан дазааҭгылеит. Иахьатәи аихшьаларатә концерт аҿы ҳәа апроект ҳҽалаҳархәит, инаҳагӡеит ашәа «Танцы на стёклах» сҩыза сареи, Паразиа Натали. Иаша уҳәозар, уи ашәа аҳәара сҭахӡамызт, аха лара дансыҳәа, ушьҭа слыдгыланы еицаҳҳәеит. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Абзагә Марыхәба абри залшарахь ҳаиҭаз азы. Иахьа ҳәа аконцерт аҿы зҽалазырхәыз зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ақәҿиарақәа. Ҳаргьы хымԥада ари ашьаҿа иацаҳҵоит. Ҳгәы ирҿыхеит са стҟәарчал ашәа назыгӡаз, асценаҿы зхы бзианы иаазырԥшыз, зегьы раасҭа иқәыԥшу Аслан Чачаа. Сара схала иаласырхеит Тҟәарчал азыҳәан ашәа сҳәарц. Нас иуцхраада? Сан. Саҳәшьа. Ажәақәа лҩит Асида Микаиа, амузыка иҩит Абзагә Марыхәба. Раԥхьаӡа акәны асценаҿы уқәгылома? Мап, сара ҩынтә-хынтә сықәгылахьеит асценахь. Анаҩсгьы иацуҵома ашәаҳәара? Ааи. Аихшьалатә концерт ҩ-хәҭакны ишоуп. Аҩбатәи ахәҭаҿы ахаланархәит акультуратә пилот захьӡу апроект. Уи еиҿкааҩцәас иамоу Ҭемыр Сымсым, напхгаҩыс дызмоу ауаажәларратә еиҿкаара Мзахара. Иара еиҿкаан 1996 шықәса рзы аҳҭнықалақь Аҟәа. Амузыка абзиабара иазкыз агәыԥ хықәкыс ишьҭырхит ажәлар идырҿиаз аҟазара, уи анагӡаҩцәеи афольклортә музыкеи аҿартә поп-музыкеи еиҿыбааны рцәыргара. Мзахара ицәырыргаз амузыка ҽакала ицәажәеит, иҿыцыртәыз рацәахеит. Ахәаԥшыҩцәа ргәаанагарақәа ҳацеиҩыршеит, агхақәа збазгьы ҟалеит. Ус шакәугьы, имҩаԥгаз аныҳәа ҳгәы шьҭнахит. Иара сгәы иаанагоит, иҵегь ирацәаӡаны иаҳҭахуп абри аҩыза. Иара алҵшәа иуеит. Ҳааҟәымҵыр, аӡәы, 10-ҩык рахьынтә ҩыџьаҟа, хҩык ҟауаҩҵас иҟақәоу апрофессионалцәа ҳааӡар, ак ҟаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагон. Изхысҳәаауа, аҿар даараӡа аталант злоу ҳа ҳхәыҷқәа даараӡа ибзиоуп зегьы. Аӡә далоуҵо, аӡә далухуа иҟаӡам. Нас гхас иҟалаз арҵаҩцәа роуп зегьы зхароу. Џьара гха ҟазҵаз ахәыҷқәа иакәым ашәа ирҳәазаргьы, арҵаҩ иоуп изхароу абри. Са схаҭагьы уахь иаласкуеит. Аманда Ԥуниаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра ақалақь аҿы иаатит зхы иақәиҭу ақәԥаразы азал ҿыц. Уи иргылеит аурыс меценат Алексеи Андронов. Мшаԥымза 17 рзы азал ҿыц аҿы имҩаԥысит аԥхьахә агаразы зхы иақәиҭу ақәԥаразы ачемпионат. Аиндаҭлара иалахәын Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи 100-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа, ақәԥаҩцәа. Дара еиндаҭлон акапантә категориақәа 20 рыла, қәралагьы урҭ ҩ-гәыԥкны ишан. Атурнир аӡбаҩ хадас даман Адам Цәеиба. Ачемпионат иаҭааз асасцәа рацәан, атурнир еиҿкаан Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара абзоурала. Агәабзиара ацклаԥшразы ас еиԥш иҟоу акциақәа рымҩаԥгара хымԥадатәиуп ҳәа азгәеиҭеит Европа ачемпион Рашь Хәытаба. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, мшаԥымза 19 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ахәылбыҽха аҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, уахынла 10-15, ҽынла 17-22 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 11 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.